يا أحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات رب اغفر لي ولوالدي ولربنا كثيرا. اللهم يا رب، اللهم تقبل منا دعانا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتحملنا وتعليلنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. اللهم إني نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا يا رب. اللهم وصحة وعافية وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم حببنا إلى الإيمان وزينه في قلوبنا والتقوى والإحسان واجعلنا من الراشدين. اللهم قنا عذابك يا تبعث عبادك. اللهم ارزقنا الجنة بغير حساب. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sallallahu ala Muhammad. Jauh dari Pandeglang kamu. Barat, barat. Itu yang depan pintu, aneh kayak kenal tuh depan pintu. Dua. Mau makan boleh, mau ke rumah lagi boleh, terserah. Nah iya tuh kong sambas. Iya. Bang, aneh kaget, alhamdulillah dia bisa sampai. Lagi. Iya, kirain nggak. Oh, masuk ke Timpring dia. Sampai. Ada anak yang anak kabarin, anak-anak. Mana? Insyaallah deh, insyaallah nih kembali jalan ada tujuh. Mana? Baru beda berapa hari? Mingguan ya. Delay dikit. Doain ada yang bawa deh. Kita mau bawa aja ya. Iya, entar nggak. Yang mau makan makan. Yang makan makan dulu. Ayo makan dulu dah. Makan yang ngobrol-ngobrol. Apa? Kalau makan dulu mah. Ayo yang mau makan makan. Live streaming Ayo. Gitu. Ayo. Ya. Ayo deh. Sama dong mundur. Ayo. Empat. Nomor empat. Empat semua. Ayo. YouTube. Banyak nonton, banyak. Tadi baru 3. Ya. Lagi. Abdul panjang ya. Makan dulu, makan. Ada. Makan dulu, makan, Pak Haji. Makan dulu. Ya makan makan Mau makan, makan, yang belum udah. Bukan makan. Bang Syahrul. Bentar dulu, tadi gua udah pasal. Sal, lagi Kiki. Ini. Pak Haji, makan dulu, Pak Haji. Ci, makan Ci. Pengen nasi. Iya. Jangan mau balik lu makan dulu. Balik Jangan dulu tuh. ke rumah ente. Jauh-jauh tuh. Pak Tatang. I love you Pak Tatang ya. Bang, makan dulu, makan, Bang. Motor. Woi, makan dulu. Ayo makan apa? Kita masuk ke dalam atau ke rumahnya? Rumahnya apa pas gangnya itu? Rumahnya. Oh, ke rumahnya. Matiin dulu. Simingnya punya apaan dimakan. Yang arah ke Cibatok yang belah kiri kan. Kan ada dua tuh sebelumnya kan perumahan juga tuh Dramaga ya. Jangan lah dari Kerawang Jauh kan begini. perumahan itu. Iya. Habis Indomaret ya perumahan. Paru katanya mau ke sono ngajakin kita mau nungguin nggak jadi jadi. Kemana? Ente katanya mau ke sono ke kampung ente. Ih, no. Nggak jadi jadi. Kita Yang punya mobil ini. Kita mah tinggal ngumpulin duit gampang. Nggak ngomongnya doang sih. Bannya botak. Nggak jadi jadi. Tanggal udah diatur, ini guru nggak bisa. Tuh, Guru juga nggak bisa. Ini bukan banyak kalau di banyak yang munggahan soalnya. Pada sibuk semua. Tanggal 28 kemarin baru udah bisa semua. Tadi nggak mau aja nggak niat. Pada nggak bisa, orang pada banyak job. Job apaan dia ada dulu. Diki makan Ki. Ki makan Ki. Lontong sayur udah disiapin pada. Gua aja kalau nggak lagi bangun gua tinggal. Bener. Eh, kursi anu, kursi dahan. Eh, kusina. Tung tung tung. Usul ada tuh. Apa ya? Awas ya, ya bagi dong lihat dong. Enggak juga pada dekil ya tuh dekat Yang kecilnya, yang kecilnya. Nah, segitu tuh. Kemarin kalau dia megang-megang lagi gue demen nih. Ah, gue vokal deh. Kelamaan enggak dipukul-pukul juga gitu tadi. Ini bagus banget. Coba itu tepak. Bang lama itu dia Sama aja lah tapi bagus. tahun berapa itu? Masih titik 80. Ayo. Oh, nih. mahoni. Pakunya masih kembang. Yang cium-cium dia semang mau itu kan. Ngeselin ya. Kan basis gitu. Padahal kan gitu kan Lebih capek, lebih capek. Hah? Lebih capek. Gak bisa nih empat jalan ya. Bang Abbas, eh Bang Abbas, makan Bang Abbas. Kasih satu. Ayo makan, makan, makan. Ayo makan. Ayo makan makan. Makan tuh, makan tuh. Padahal masih puasa ye. Ya udah 40 hari, Bang. Dia udah buka stagen. Stagennya 5 meter. Portalnya udah buka portal. Ada belum? Besok ini. Sendoknya kasih sendoknya Bang Aziz. Bang Sandy mana nggak kedengeran suaranya? Pulang. Udah ya, udah dulu ya. Aman. Doi itu doi, rotannya. Ntar kalau bisa, kalau nggak muat segitu lo bagi aja dua buat kesini juga. Jadi bagi lagi jadi enam. Buat rebana bang, aneh udah putusin dia rebana aneh pakai rotannya dah. Itu yang hijau yang 24. Ini kalau bisa kulitnya jangan dibuang, jangan serut kulitnya. Udah gitu aja. Gitu aja kalau Enggak maksudnya mau bagi dua lagi bisa. kalau bagi dua bisa, tapi kulit luarnya ini jangan serut, jadi gampang patah. Ketebalan bikin ini kok nggak dibelah. Tinggal dibelah aja, ini bisa dibelah empat ini, belah tiga, belah empat. Ah, belah dua aja bang. Coba gedean masih. Masih gedean. Udah habis segini. Enggak sih. rotan. Kalau aneh Kasih. kasih rotan. Banyak apa? Kan deh rotan. Ini Ya bagi dua, dibagi-bagi aja. Makan makan. Masih dikit. Aneh beli marawi. Ini masakan siapa ini? Masakan aku, Ibu Suraya. Maafin ya kalau nggak enak. Amat. Jangan banyak-banyak. Eh. Gua mah Aduh. kagak banyak segini mah. Gua pernah makan malam baru kali ini. Jengkolnya mantap nih bang. Ya udah makan jengkol yang Jos lah, banyak. Jok. Jos. Jengkolnya. Kerupuknya enggak. Wow, jengkol. Aku pakai kerupuknya kerupuknya. Dadah lah. Udah dulu ya. Kita makan dulu ya. Besok kebuli. Besok masih kebuli di rumah Kak Toto.